מיר האלטן דא אינמיטן פרק ל"א, עמוד מ', ס'שטייט אחר כך יבוא, ס'איז אויף די דריטע שורה, אחר כך יבוא לשמחה אמיתית. אז מ'האט גערעדט אזוי, די פריערדיגע פרקים האט מען גערעדט וועגן פארשידענע התבוננות'ן, זאכן וואס א מענטש דארף מתבונן זיין אין זיי, צו אים ברענגען צו שפלות, צו גרויסע שפלות, צו זיין קליין ביי זיך, עד כדי כך אז ער זאל פילן ממש אזוי ווי ער איז מואס בחייו, אזוי ווי ער האט געזאגט א לשון פריער אין פרק כ"ט. פארוואס דארף ער דאס טון? ווי האט גערעדט אנפאנג פרק כ"ט, ס'איז דא א מצב וואס אמאל א מענטש האט טמטום הלב, דאס הייסט ער וויפיל ער טראכט אריין אין די גרויסקייט פון די אייבערשטער מיט די גדלות הקל, עס פועל'ט נישט אויף זיין הארץ אז ער זאל אנפאנגען פילן א פלאם פייערדיגע אהבה צום אייבערשטן, זיין הארץ איז מטומטם כאבן, עס נעמט נישט אריין אין זיך די אור הנשמה והשכל, די התבוננות אין גדלות פון די אייבערשטער. איז די פארוואס איז דאס טאקע? פארוואס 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 פאסירט טאקע אז א מענטש וויפיל ער איז מתבונן אין גדלות הקל איז ווירקט עס נישט אויף זיין הארץ? דאס איז ווייל די קליפה, די סטרא אחרא שטייט דארט מיט א געוואלדיגע חוצפה און התנשאות, לאזט נישט אז די התבוננות זאל זאל ווירקען אויף אים. מילא וואס איז די עצה פאר דעם? צו צוברעכן די קליפה. ווי אזוי צוברעכן די קליפה? ווען מען צוברעכט זיך. דער מענטש אליין, זיין נפש הבהמית, זיין גוף איז איז קליפה. איז ווען ער ווען ער כאפט זיך און ער פארטיפט זיך אין דעם ווי ווי נידריג ער איז, איז ווערט ער צובראכן ביי זיך. ער ווערט צובראכן ביי זיך, צוברעכט זיך די קליפה. און דאן ווערט ער נאכאמאל א כלי צו קענען אנקומען צו אהבת השם. האט ער גערעדט אז בשעת וואס א מענטש טוט די גאנצע התבוננות, מתבונן אין ווי נידריג ער איז, די אלע סארטן זאכן וואס ער האט געזאגט פריער, די אלע חשבונות וואס ער קען אריינטראכטן אין זיי, ווי נידריג ער טאקע איז, איז וועט ער דאך קומען צו א שטיקל עצבות, עצבות איז אראפ ביי זיך. די עצבות וועט טאקע נאר זיין פאר א מינוט, ווי מ'האט גערעדט לעצטע מאל, ס'וועט גלייך קומען צו מרירות, אבער עפעס א עפעס א קליינע צייט וועט ער קומען צו עצבות. עצבות איז נישט א ענין פון קדושה, עצבות אפילו אויב ס'איז עצבות וואס נעמט זיך פון דעם אז ער איז צובראכן וועגן זיין מעמד ומצב אין עבודת השם, אבער ס'מיינט אז ס'איז ער איז פארטיפט אין זיך, ער איז נישט ער איז נישט צופרידן אז ער איז ווייט פון די אייבערשטער, ער איז נישט צופרידן אז ער איז ווייט, ס'הייסט ער האט נישט ליב זיין מעמד ומצב רוחני, ס'איז א ענין פון ישות, ישות איז אלעמאל א ענין פון פון קליפה פון סטרא אחרא נישט פון קדושה, נאר וואדען, האט גערעדט פון דעסטוועגן די עצבות איז נישט געפערליך. וואס זאגט ער? ס'איז קליפת נוגה, יא, ס'איז קליפת נוגה, און ס'איז טוב שבנוגה. אבער פון דעסטוועגן, סוף כל סוף, ער טראכט דאך וועגן, ס'ארט אים אז ער איז ווייט פון די אייבערשטער, ער וויל זיין א מענטש וואס איז נאנט צום אייבערשטן, איז איז דער סארט, ניין, ס'איז טוב שבנוגה, ס'הייסט א, מ'האט גערעדט לעצטע מאל, א משל אויף דעם, א יראת העונש למשל. א מענטש פארטראכט און א מענטש האט יראת העונש, ער טוט, ער האלט זיך אפ פון אן עבירה, פארוואס? ווייל ער ווייסט אז מ'וועט אים שטראפן אז ער האט געטאן אן עבירה. די שאלה איז, דאס איז גוט, דאס הייסט, דאס רופט זיך טוב שבנוגה. אוודאי איז עס גוט אויב ס'וועט אים נעמען אוועק פון אן עבירה, ווייל עבירה איז רע גמור. למעשה אבער מ'קען נישט זאגן אז די זאך איז א זאך פון קדושה. סוף כל סוף אים ארט זיך, ער וויל נישט ווערן געשטראפן, ער טראכט נישט נאר וועגן דער אייבערשטער. די זעלבע זאך א מענטש וואס איז בעצבות, וואס מיינט בעצבות? בעצבות מיינט ער פילט אזוי, ער האט נישט קיין חיות, וואס האט ער נישט קיין חיות פון דעם אז ער איז ווייט פון די אייבערשטער? ווייל אים באדערט, ער וויל זיין א סארט מענטש, ער וויל זיין א געוויסע סארט מענטש, ער טראכט נאך וועגן זיך. טוב שבנוגה איז עס, אוודאי, וועגן וואס טראכט ער? נישט אז ער טראכט וועגן זיך אז ער וויל זיין א גרויסע גביר און ער וויל זיין א גרויסע מוצלח אין גשמיות, ער טראכט וועגן זיך אז ער וויל זיין א וויל זיין א רוחניות'דיגער מענטש, א מענטש וואס איז נאנט צום אייבערשטן, אבער די עצם זאך אז ער איז פארטיפט אין זיך, דאס דאס איז א ענין פון פון קליפה, נישט פון קדושה. נאר וואדען, בשעת וואס מען דארף צוברעכן די שווערערע קליפה, איז דארף עס קומען פון טוב שבנוגה, מיניה בליש דמנרגא, דעמאלט דארף עס קומען, נישט איבערחזר'ן די גאנצע ענין נאכאמאל, אבער ס'דארף קומען פון א ענין פון קליפה גופא, טוב שבנוגה, דאס קען צוברעכן די ערגערע קליפה. נאר וואדען, די אמת איז אז ווען א מענטש טאקע איז פאוקעסד, ער טראכט וועגן די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער מיט די ריכטיגע הכנות, די אמת איז ער וועט נישט בלייבן ביי עצבות, ער וועט קומען צו מרירות. וואס איז די חילוק פון עצבות און מרירות? נאכאמאל נאר אין קורצן. מרירות, עצבות איז איז העדר החיות, עצבות מיינט אז ער פארלירט די חיות, א מענטש וואס איז דעפרעסט, ער פילט ער האט נישט קיין חיות, ער וויל נישט אויפשטיין אינדערפרי, ער וויל נישט, איך בין גארנישט ווערד, איך האב גאר, דאס איז עצבות. מרירות איז פארקערט, איז א איז א ענין פון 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 חיות, ער איז ער איז זייער ער איז זייער מיט א גרויסע חיות, ער איז ברוגז אויף זיין מצב. מרירות שטופט א מענטש צו ארויסגיין פון די מצב וואס ער איז. מרירות איז א תנועה פון קדושה, פון גבורות קדושות. נישט אז ער וויל בלייבן ביי זיינס, ער וויל ער וויל זיך ער וויל ארויסגיין פון זיך און דינען דער אייבערשטער. איז מרירות איז א ענין פארקערט, ס'איז טאקע א ענין פון גבורות, אבער ס'איז גבורות פון צד הקדושה. דאס איז נישט קיין חסרון, נאר וואדען? מען האט גערעדט לעצטע מאל אפילו מרירות וואס איז טאקע א ענין פון קדושה נישט א ענין פון קליפה, איז נישט די סדר הקבוע. סדר הקבוע איז א מענטש דארף זיין בשמחה. אזוי ווי ס'שטייט אז עוז וחדוה במקומו, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה. דער אריז"ל זאגט אז אפילו דאגות אביונות דארף זיין נאר בעת התפילה, נאר בעת בשעת הווידוי, נישט בשעת התפילה. א מענטש, א מרירות איז אויך נישט קיין סדר קבוע. געהערט לעצטע מאל א וואס וואס שטייט אין פון רבי אהרן הגדול פון רבי אהרן קארלינער אז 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 יעדער מרירות האט דאך פארט עפעס א ענין פון עצבות. ס'איז זייער שווער צו זיך צו זיין אפגעהיט אינגאנצן נישט האבן עצבות ווען בשעת וואס מ'איז אין א תנועה פון מרירות. די תנועה די ריכטיגע סדר פון עבודת השם איז בשעת א מענטש איז בשמחה. וואדען, בשעה שצריך לכך אזוי ווי מ'האט געזאגט לעצטע מאל, אמאל דארף מען האבן דער ענין פון צוברעכן די קליפה, דארף מען דאך פארטיפן אין די אלע זאכן וואס שטייט אין די פריערדיגע פרקים וועגן די נידערקייט פונעם מענטש, קומט מען צו מרירות, דאס איז א ענין פון קדושה, אדער בשעת אז א מענטש איז בלאו הכי עצוב ומילי דעלמא, זאל עס מהפך זיין און עס אויסנוצן צו אנקומען צו מרירות צו עניני קדושה, ווי מ'האט גערעדט, אבער די סדר הקבוע דארף זיין שמחה. און די אמת איז, אז ווי מ'האט געבראכט פריער, שטייט אין פסוק וכל עצב יהיה מותר, אז אז א ריכטיגע עצבות, דא מיינט עס מרירות, א ריכטיגע תנועה פון מרירות, באמת צום סוף ברענגט עס גאר צו א גרעסערע שמחה. ס'איז אמת טאקע אז בשעת דער סדר הקבוע איז א מענטש דארף זיין בשמחה. אויב א מענטש וועט זיך פארטיפן אין די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער, ווען ער דארף פארטיפן אין די זאכן, ער האט טמטום הלב, איז נישט נאר אז ער וועט נישט בלייבן ביי דער מרירות, נאר פונקט פארקערט, די אמת איז, ס'וועט אים העלפן צו צוקומען צו א גרעסערע שמחה. און דאס איז דער תכלית, ווייל אן דעם, דאס איז נישט קיין אמת'ע תכלית, עס איז סתם בלייבן ביי מרירות נישט קיין תכלית, כאטש אז ס'איז מרירות איז נישט עצבות. אבער די אמת איז אז נישט נאר אז ער וועט נישט בלייבן ביי די מרירות, ער וועט אנקומען צו נאך א גרעסערע שמחה. דאס גייען מיר רעדן יעצט. דאס וועט מען זען יעצט, ווי אזוי בשעת אז א מענטש פארטיפט זיך אין די אלע זאכן וואס מען האט גערעדט פריער וועגן זיין נידריגקייט, ווי נידריג ער איז, איז אויב ס'איז אויף די ריכטיגע אופן פארשטייט זיך, און ס'ברענגט אים טאקע צו מרירות נישט צו עצבות, א תנועה פון מרירות אז ער גרייט זיך, איז ברוגז אויף זיין מצב, וויל זיך בייטען און ארויסגיין פון וואס וואו ער האלט, איז איז דאס וועט אים ברענגען שפעטער צו דאך די גרעסטע שמחה. דאס דאס לאמיר זען אינעווייניג. זאגט אז אחר כך יבוא, ס'איז נאכאמאל זען עמוד מ', די דריטע שורה, אחר כך יבוא לידי שמחה אמיתית. נאכדעם, נאך די גאנצע מרירות וועט ער צוקומען פונקט פארקערט, ס'איז דאך א אמת'ע שמחה. וואס גייט ער רעדן? לאמיר רעדן אין קורצן די נקודה וואס וואס גייט ארויסקומען דא. ער גייט רעדן אז בכלל יעדער מענטש, יעדער מענטש, אפילו א צדיק בעצם, אז די נשמה איז אראפגעקומען דא אין וועלט און זיך אנגעטון אין גוף, און די נשמה איז געפינט זיך אין א געפערליכע גלות. די נשמה איז נישט אזוי ווי ס'איז קודם ירידתה למטה ווען זי איז אין גן עדן, זי זיצט דארטן יושב ונהנה מזיו השכינה, נשמה דא איז אין א געפערליכע גלות, אנגעטאן אין א גוף. ממילא, אויב א מענטש טאקע טראכט אריין אין דעם אז ער האט א נשמה וואס איז אין גלות, וואס דארף ער, וואס וועט עס ברענגען צו? ס'וועט אים ברענגען, ס'וועט אים שטופן צו טון זאכן וואס קענען אויסלעזן די נשמה, ארויסנעמען די נשמה פון די גלות. וואס זענען די זאכן? תורה ומצוות. מ'וועט רעדן שפעטער אם ירצה השם די נקודה, נאר אין קורצן די וואו ער ציט. תורה ומצוות איז תכלית היחוד מיט דער אייבערשטער, ממילא בשעת וואס א מענטש אפילו זייענדיג דא אין עולם הזה הגשמי, ער לערנט תורה און ער טוט מצוות, בפרט אויב ער אויב ער גיט זיך איבער אינגאנצן צו תורה ומצוות, ס'הייסט די גאנצע צייט איז ער אריינגעטאן אין תורה ומצוות, און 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 בכל הנפש מיט אלע כוחות הנפש, איז ער בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער זיין נשמה, ס'איז שוין נישט מער נישט אין גלות. איז דער דער חשבון איז א חשבון בעצם וואס יעדער מענטש קען האבן, אפילו א צדיק קען האבן דער חשבון, קען אריינטראכטן אין די גלות וואס די נשמה האט, און ממילא וועט ער אלס רחמנות אויף די נשמה וועט ער וועלן טון תורה ומצוות, מ'וועט זען שפעטער טאקע פרק מ"ה, דאס איז א כללית'דיגע ענין עבודת השם. אבער אבער בשעת וואס א מענטש אנערקענט. די אלע זאכן וואס ער האט גערעדט פריער, ווי נידריג ער איז, ביי אים וועט די שטופ זיין אסאך א גרעסערע שטופ צו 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 ארויסנעמען די נשמה פון גלות, ווייל די גלות ביי אים איז דאך אסאך א ערגערע גלות, אויב ער כאפט זיך ווי נידריג ער איז, ס'איז נישט סתם אז די נשמה איז אין א גוף גשמי, ס'איז אליין שוין א גרויסע גלות, אין וואס פאר א גוף איז זיין נשמה? איז דאך אזוי נידריג, די נשמה איז דאך אין א ממש א גאר א געפערליכע גלות, וועט ער האבן נאך אן עקסטערע שטופ צו זיך צו זיך צו גואל זיין די נשמה, צו ארויסנעמען די נשמה פון גלות. און זיך אריינטון אינגאנצן אין תורה ומצוות אויף די פולסטע אופן. בשעת וואס ער וועט עס טון, וועט ער האבן א געוואלדיגע שמחה, ווייל ס'איז נישטא קיין גרעסערע שמחה פון ווי ארויסגיין אין גלות, פון גלות. און בשעת ער כאפט אז ער האט ארויסגענומען די נשמה פון די גרעסטע גלות, דאס דארף אים ברענגען צו א געוואלדיגע שמחה. איז דווקא ס'הייסט נישט נאר אז די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער דארף ער נישט בלייבן ביי זיי, פונקט פארקערט דאס וועט אים צוברענגען צו א גרעסערע שמחה, ווייל ער וועט דאך כאפן ווי נידריג ער איז, וועט ער האבן נאך א גרעסערע שטופ זיך אריינטון אינגאנצן אין תורה ומצוות, און וועט כאפן וואס פאר א געוואלדיגע שמחה דאס איז, אז ער האט ארויסגענומען זיין נשמה פון אזא געפערליכע גלות, אה, וועט עס זיין א גאר א מיוחד'דיגע שמחה דורך דעם. לאמיר זען. דהיינו, שזאת ישיב אל לבו לנחמו בכפליים, אחר הדברים והאמת האלה הנ"ל, דאס דארף ער צוטראגן צו זיין הארץ, צו קומען צו א אמת'ע נחמה, נאך די אלע אמת'ע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער, אז ער דארף זאגן אזוי, ער דארף זאגן לומר ללבו, ער דארף זאגן צו זיין הארץ, אמת הוא כן בלי ספק, אלץ וואס מ'האט גערעדט פריער איז ריכטיג. ס'איז די וועג צו קומען צו שמחה איז נישט דורך זאגן אז אלץ וואס מ'האט געזאגט ניין ס'איז נישט אזוי געפערליך, איך בין טאקע יא בסדר, ניין, אלץ וואס מ'האט געזאגט פריער איז טאקע ריכטיג, איך בין טאקע זייער זייער נידריג, שאני רחוק מאוד מהשם בתכלית, איך בין איך ממש גאר גאר ווייט פון דער אייבערשטער, ומשוקץ ומתועב, איך בין זייער נידריג, מיט די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער. אך. כל זה הוא אני לבדי הוא הגוף עם נפש החיונית שבו, אבער ווער איז נידריג? דאס איז דער איך, דער נפש החיונית, דער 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 גוף און דער און דער חיות וואס איך האב. מען האט גערעדט אין פרק כ"ט אז ביי ביי א בינוני, עמיצער וואס איז נישט קיין צדיק, איז דער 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 אים אליין, די אני, איז דער איז דער איז דער גוף און די נפש הבהמית, נישט די נפש אלוקית. א מענטש האט דאך צוויי נפשות, א נפש אלוקית און נפש הבהמית. מ'זעט דאך במוחש א מענטש למשל ער פילט הונגעריג פילט ער נאטירליך, דארשטיג פילט ער נאטירליך, מיד ער פילט נאטירליך מיד. גיין לערנען און דאווענען, יא ער האט א חשק צו לערנען דאווענען, ווייל ער פארשטייט אין קאפ אז עס איז א ריכטיגע זאך. איז די אים אליין ווער איז ער? ער איז ער איז א גוף, ער איז א גשמיות'דיגער מענטש וואס האט גשמיות'דיגע צרכים. נשמה שנתת בי, האט אין זיך האט ער א נשמה. ביי צדיקים איז דאס א אנדערע מעשה, צדיקים איז הלל הזקן האט געזאגט ווען ער פלעגט גיין עסן פלעגט ער זאגן אז איך גיי מאכן חסד עם הלווה. אז איך גיי טון חסד מיט מיין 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 מיט די ארעמאן מיט מיט די גוף, ער האט געפילט ביי די נשמה, די גוף איז אזוי ווי א דבר זר ביי אים, אבער סתם א מענטש, אני, איז טאקע די גוף און נפש הבהמית, איז די אלע זאכן וואס מען האט גערעדט פריער, כל זהו אני לבדי הגוף ונפש החיונית שבו. אבל מכל מקום יש בקרבי חלק השם ממש, איך האב דאך אין זיך א נשמה וואס איז ממש א חלק השם, שישנה אפילו בקל שבקלים, אפילו א קל שבקלים, די נידריגסטע מענטש, די נידריגסטע איד האט דאך א נשמה אין זיך, מען האט גערעדט אין פריערדיגע פרקים אז מען האט געזען במוחש במשך הדורות אז אפילו קל שבקלים, מענטשן וואס זענען געווען ממש אויף די נידריגסטע מדריגה ברוחניות, ווען עס איז געקומען צו א נסיון פון קידוש השם, האבן זיי זיך נישט געשמדט און זיי האבן ארויס אוועקגעגעבן די לעבן, פארוואס? וואס עפעס? ווייל ס'איז דא אין זיי אויכעט א נשמה, נשמה א חלק אלוקה, וואס האט זיי געשטופט צו זיך ארויסגעבן אוועקגעבן די לעבן פאר דער אייבערשטער. איז אפילו אויב איך בין אזוי נידריג, האב איך דאך א נשמה אין זיך, שהיא נפש אלוקית עם ניצוץ אלוקות ממש המלובש בה להחיותה. נאר וואס דען? רק שבבחינת גלות. די נשמה איז דאך אין א געפערליכע גלות. און דער גלות, דער גלות, איז נישט דווקא ביי א מענטש וואס איז אזוי נידריג. דער גלות איז ביי יעדער איינער, ס'הייסט אפילו, אפילו א צדיק, אפילו א צדיק, דער רמב"ם זאגט, א גוף גשמי קען דאך נישט משיג זיין אמת'ע רוחניות'דיגע עניינים, די השגות זענען אלץ אין א אופן גשמי, איז אפילו א צדיק וואס ער פילט בעצם זיין נשמה, איז איז סוף כל סוף די נשמה איז אנגעטאן אין די גוף, ווען ער וויל טראכטן תורה, ער וויל טראכטן וועגן אלוקות, טראכט ער דאך דורך די מח הגשמי. דאס איז אינגאנצן אנדערש, אינגאנצן שלא בערך ווי די נשמה איז למעלה. אפילו עס איז א, קוק אפשר אין ווייטער פרק ל"ז, דארט אין די. עמוד. טוב, עמוד מ ח, צום סוף עמוד. אין די פיר שורות פון די סוף עמוד. זאגט דארט גם שיהיה צדיק גמור עובד השם ביראה ואהבה רבה בתענוגים, לא יגיע למעלת דבקותו בהשם בדחילו ורחימו בטרם ירידתו לעולם הזה החומרי, לא מינה ולא מקצתה, ואין ערך ודמיון ביניהם כלל. ס'איז נישטא קיין דמיון די אהבה ויראה וואס די נשמה האט זייענדיג אין גן עדן פארדעם נאך איידער וואס זי איז אראפגעקומען דא למטה אין דער וועלט, איז שלא בערך אינגאנצן צו וואס זי האט דארט וואס זי פילט אפילו ביי א צדיק גמור. פארוואס? ווייל בפועל ממש, די נשמה קומט דאך, ווערט דאך מלובש אין א גוף גשמי, א גוף גשמי אפילו א הייליגע גוף איז דאך א גשמיות'דיגע גוף סוף כל סוף. ס'איז א גשמיות'דיגע גוף, א הגבלות פון גשמיות. איז יעדע נשמה, אפילו די נשמה פון א צדיק, געפינט זיך אין א געפערליכע גלות זייענדיג דא אין דער וועלט. וממילא, ואם כן, אדרבה, כל מה שאני בתכלית הריחוק מהשם, והתיעוב ושיקוץ, וואס מער איך בין נידריגער, וואס מער איך בין טאקע רחוק פון דער אייבערשטער, הרי נפש האלוקית שבי בגלות גדול יותר. יעדער איינער האט דארף דאך האבן רחמנות אויף זיין נשמה. יעדער איינער'ס נשמה געפינט זיך אין גלות, אבער אז איך בין טאקע אזוי נידריג ווי די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער, קומט דאך אויס אז ביי מיר איז די גלות אסאך גרעסער, איז איז והרחמנות עליה גדולה מאוד, און ממילא איז נישט נאר אז איך דארף פארגעסן וועגן די אלע זאכן פריער, דארף מען טאקע טראכטן וועגן די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט פריער, און דאס דארף שטופן די מענטש נאך מער צו וועלן ארויסנעמען די נשמה פון גלות, און ווי אזוי טוט ער דאס? ולזה אשים כל מגמתי וחפצי להוציאה ולהעלותה מגלות זה להשיבה אל בית אביה כנעורי הקודש שנתלבשה בגופי, איך גיי טון וואס אלץ וואס איך קען, איך וועל אריינלייגן אלע כוחות צו זי ארויסנעמען, ארויסנעמען, ארויסטראגן די נשמה, צו איר אויפהייבן פון דער גלות, צו צוריק, אז זי זאל קענען צוריקקערן צום אייבערשטן, צו זיין אזוי ווי ס'איז געווען פאר התלבשות בגוף, שהיתה נכללת באורו יתברך ומיוחדת אים בתכלית היחוד. ווי איז די נשמה געווען פאר דעם וואס זי איז אראפגעקומען דא למטה? מיוחד אינגאנצן מיט דער אייבערשטער. אפילו א צדיק, מ'וועט לערנען שפעטער פרק ל"ה, א צדיק וואס דינט דער אייבערשטער מיט אהבה און יראה, די עצם זאך אז א צדיק פילט איך האב אהבה צו דער אייבערשטער, איך האב ליב דער אייבערשטער, מיינט אז ס'איז דא א איך וואס האט ליב דער אייבערשטער. דאס איז סוף כל סוף א באווייז אז ס'איז נישט בתכלית היחוד. ס'איז דא דא א זאך, א מציאות, וואס האט א קשר צו די אייבערשטער. די נשמה זייענדיג למעלה, בשורש שורשה, איז בתכלית היחוד מיוחד מיט דער אייבערשטער. נישטא די נשמה'ס קשר צו די אייבערשטער. נשמה איז ממש איין זאך מיט דער אייבערשטער. איז אויב א מענטש וויל באמת אויפהייבן די נשמה אז זי זאל קומען טאקע צוריק צו די זעלבע מצב וואס זי איז געווען פריער, דארף ער טון אזוינע עניינים וואס ברענגען די נשמה צו אזא מצב אז זי זאל זיין טאקע מיוחד בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער, אזוי ווי זי איז געווען פריער. וואס? אה, אה, לאמיר זען. סאו מ'זאגט וגם עתה כן תהא כלולה מיוחדת בו יתברך, איצטער קען עס אויכעט, קען די נשמה אויכעט זיין כלולה מיוחדת בו יתברך. ווי אזוי? אזוי ווי ער פרעגט ס'איז דאך אין א גוף יעצט. כשאשים כל מגמתי בתורה ומצוות, להלבש בהם כל עשר בחינותיה כנ"ל. סאו לאמיר אפשטעלן דא אביסל. פריער רעדט בכלל תורה, מיר האבן גערעדט אין פריערדיגע פרקים אויב איר געדענקט פרק כ"ג. די אמת איז, די אמת איז, אז אין עוד מלבדו, ס'איז נישטא אויסער די אייבערשטער איז דא גארנישט. אלץ איז בטל במציאות פון די אייבערשטער. נאר וואדען? דער אייבערשטער האט באשאפען די וועלט אויף אזא אופן אז ס'איז דא הסתר פנים. דער אייבערשטער האט באשאפען א וועלט וואס די גדר פון די וועלט איז אז זי איז א מציאות, אז ס'איז דא א זאך דא. דער אייבערשטער האט באשאפען א זאך, מיינט עס אז אז כאטש אז אליבא דאמת בלייבט עס בטל צו די אייבערשטער, אבער מצד די גדר פון די זאך ווי די אייבערשטער האט עס באשאפען איז עס א דבר נפרד, עס איז א זאך פאר זיך אליין. די איינציגע זאך וואס אפילו זייענדיג דא אין דער וועלט בלייבט אלוקות און האט נישט קיין ענין פון הסתר פנים איז תורה ומצוות. וואס איז תורה ומצוות? פרעג א מענטש, אפילו א פשוט'ער מענטש, וואס איז א מצוה? וואס מיינט א מצוה? א מצוה מיינט די רצון פון דער אייבערשטער. הייסט עס אז וואס? די מצוה איז נישט א זאך וואס איז געווארן א זאך פאר זיך. אזוי ווי א טיש, א טיש, אליבא דאמת איז דער טיש אויכעט בטל במציאות צו דער אייבערשטער. אבער וואס האט דער אייבערשטער באשאפען? א טיש. הייסט מצד די גדר פון די טיש איז דאס דאס א זאך בפני עצמה. וואס איז א מצוה? אפילו זייענדיג דא אין דער וועלט, וואס איז א מצוה? א מצוה איז רצון השם, דאס איז די גדר פון די מצוה. וואס איז תורה? חכמתו של הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער'ס חכמה. דאס איז די, מען גייט יעצט לערנען תורה, וואס גייט מען? מען גייט יעצט לערנען וואס דער אייבערשטער זאגט וועגן דאס און דאס. איז ממילא, בשעת וואס א מענטש. לערנט תורה אדער טוט א מצוה, איז דער חלק פון זיין נפש וואס לערנט די תורה, דער שטיקל תורה, אדער אדער טוט דער מצוה, ווערט איצטער אויס מציאות. ווייל פארוואס איז די נשמה אפילו אפילו א הייליגע נשמה, וואס איז א נשמה א מציאות, אזוי ווי מ'האט גערעדט, אפילו א צדיק זייענדיג אין דער וועלט, איז די נשמה פון א צדיק האט דאך עפעס א מציאות, עס איז דא אים ווי ער מתקשר צו דער אייבערשטער, זיין קשר צו דער אייבערשטער, ס'איז דא אים און ער האט א קשר צו דער אייבערשטער. דאס איז במה דברים אמורים בשעת וואס ער איז ער טוט זיין ענין, אבער בשעת ער טוט א מצוה וואס די גאנצע ביי די מצוה איז נישטא קיין הסתר פנים, עס איז נישטא קיין הסתר פנים, ווערט עס אזוי ווי ס'איז אליבא דאמת אז ס'איז אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו איז ער בתכלית היחוד מיוחד מיט דער אייבערשטער. יא. קוק קוק לאמיר לערנען די בעסער בעסער זען די אותיות מחכימות ווי דער האט בעל תניא אליינס זאגט עס קוק פריער אין פרק כ"ה. פרק ל"ב. עמוד ל"ב. די שורה, פיר שורות פון פון אנפאנג, לעצטע ווארט פון די שורה, דהיינו, דהיינו כשיעשה רצונו יתברך בעבודה זו, תורה ומצוות, איז יעמאלט יתגלה בה פנימיות רצון העליון בבחינת פנים וגילוי רב ולא בהסתר כלל, ווייל אין תורה ומצוות איז דאך נישטא קיין הסתר פנים. איז וכשאין שום הסתר פנים ברצון העליון, אזי אין דבר נפרד כלל, כלל, להיות יש ודבר בפני עצמו. ווייל ווייל די גאנצע זאך אז בכלל ס'איז דא א זאך וואס איז כאילו א זאך פאר זיך, איז נאר מצד די הסתר פנים וואס דער אייבערשטער האט געמאכט. ווען ס'איז נישטא די הסתר פנים, ווערט די זאך ווי ס'איז אליבא דאמת, אז אז אין עוד מלבדו. ולזאת תהיינה נפשו האלוקית והחיונית ולשון כולה מיוחדות בתכלית היחוד ברצון העליון באין סוף ברוך הוא. בשעת וואס ער טוט א מצוה, אדער לערנט תורה, ווערט טאקע די נשמה בתכלית היחוד מיוחד מיט די אייבערשטער ווייל ס'איז נישטא קיין הסתר פנים. יעצט נאר ווייטער. וואס רעדן מיר דא? מ'רעדט דא אז די נשמות זענען געפערליכע גלות. וואס איז די עצה פאר די גלות צו טון תורה ומצוות? אז מ'וועט סתם טון אין תורה ומצוות, לערנען אביסל תורה און לערנען נאך אביסל טון עפעס א מצוה, פיין, אוודאי, באותה שעה וואס ער האט געלערנט תורה, באותה שעה וואס ער האט געטון די מצוה, איז די נשמה געווארן מיוחד בתכלית היחוד. אבער וואס איז ווען ער לערנט נישט תורה און ער טוט נישט קיין מצוות? איז דער מענטש וואס האט דער געפיל וואס האט מתבונן געווען די אלע זאכן וואס שטייט פריער, און האט געכאפט ווי נידעריג ער איז, געכאפט בכלל די נשמה איז אין גלות, אבער בפרט ביי מיר אז איך בין בתכלית הריחוק, איז מיין נשמה איז דארט אין א געפערליכע גלות, האב איך א געפערליכע מורא'דיגע שטופ צו זיך ארויסנעמען מיין נשמה פון דער גלות, וועט ער נישט סתם לערנען תורה און טון מצוות, ער וועט עושים כל, ווי די לשון דא, ער וועט עושים כל מגמתי וחפצי להוציאה ולהעלותה מגלות, איך וועל אלץ טון, איך וועל זיך אריינלייגן אין תורה און מצוות אינגאנצן, נישט סתם עפעס א לערנען נאך אביסל און טון נאך אביסל, זיך אריין טון אין תורה און מצוות אינגאנצן, ווייל איך וויל דאך נישט אז מיין נשמה זאל זיין אין גלות. נאך מער, נאך א זאך, בשעת א מענטש לערנט למשל תורה, וועלכע חלק פון זיין נפש ווערט, ס'איז, וועלכע חלק פון די נפש ווערט מיוחד מיט די אייבערשטער בתכלית היחוד בשעת א מענטש לערנט תורה אדער טוט מצוות? די חלק פון די נפש וואס איז אינוואלווד אין דער זאך. למשל בשעת א מענטש לערנט תורה, איז די שכל פון זיין נשמה ווערט מיוחד מיט דער אייבערשטער. בשעת ער לערנט טוט מצוות, די חלק המעשה שבו ווערט מיוחד. א מענטש וויל דאך אז יעדע חלק פון זיין נשמה זאל נישט זיין אין דער גלות, זאל נאר זיין מיוחד בתכלית היחוד. און וואס איז די עצה פאר דעם? אז ער דארף אריינלייגן אלע עשר כוחות ווי ער זאגט דא. עושים כל מגמתם להוציאה ולהעלותה מגלות ולהשיבה אותה על אביה כנראה, ער זאגט שוין אז אז וגם עתה מיוחדת שעושים כל מגמתם בתורה ומצוות, להלביש בהם כל עשר בחינותיה. וואס איז כל עשר בחינותיה? ערשטנס, ער וועט לערנען תורה מיט די גרעסטע עיון, אז זיין גאנצע קאפ זאל זיין אריינגעטאן אין די תורה, נישט סתם אז ער לערנט תורה אבער זיין קאפ איז נישט פול אינגאנצן דארט. אויב ער האט נאר עפעס א חלק פון זיין מח וואס איז נישט אריינגעטאן אין דעם, וועט ער ווייטער זיך אריינטיפן אין תורה. בשעת ער טוט א מצוה, אויב א מענטש טוט א מצוה מצד אהבת השם, האט ליב דער אייבערשטער, און דערפאר דאס שטופט אים צו טון די מצוה, נישט סתם אז ער טוט עס ווייל אזוי מצות אנשים מלומדה, איז יעמאלט ווערט די מידות פון זיין נפש אויכעט מיוחד מיט דער אייבערשטער, אויב ער טוט עס מצד יראת השם ווערט די מידת היראה פון זיין נפש, איז א מענטש דארף זיך אריינטון אין תורה ומצוות אין אזא אופן אז אלע עשר בחינות פון די נפש זענען אריינגעטון אין תורה ומצוות, יעמאלט ווערן אלע עשר בחינות פון די נפש בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער. איז דאס איז וואס פאסירט צו דעם מענטש וואס כאפט זיך ווי ווייט ער איז פון די אלוקות, אז ס'גיט אים נאר א עקסטרע שטופ צו זיך אריינטון אינגאנצן בכל ה, אינגאנצן אריינגעטון אין תורה ומצוות, אלעמאל זיין אריינגעטון אין תורה ומצוות און בכל עשר כוחות הנפש, ווייל דווקא יעמאלט נעמט ארויס די נשמה אינגאנצן מיט די פולסטע אופן פון די גלות וואס זי איז אין. די עשר בחינותיה זענען חכמה, בינה, דעת, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, יא, ביז ביז מלכות, יא. ובפרט זאגט ער, במצוות תפילה. איז אמת איז אז דורך יעדער ענין פון תורה ומצוות ווערט מען בתכלית היחוד, אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, אבער יעדע תורה, יעדע ענין פון תורה ומצוות ווערט מען בתכלית היחוד ווייל דאס איז רצון, דאס איז רצון השם, דאס איז חכמה פון דער אייבערשטער. סוף כל סוף יעדער ענין פון תורה ומצוות האט דאך אן אייגענע תוכן אויכעט. מ'לערנט יעצט דער מסכת, איך לערן יעצט, איך טו יעצט דער מצוה. אוודאי וואס איז דער ענין פון א מצוה טון דער אייבערשטער'ס רצון. אבער עס איז דא אזא מצוה און אזא מצוה. עס איז דא איין מצוה וואס דארטן איז די גאנצע פאוקוס פון די מצוה אויכעט וועגן ארויסנעמען די גלות פון די נשמה פון גלות. דאס איז מצוות תפילה. וואס איז מצוות תפילה? תפילה איז דאך בקשת צרכיו. איז בפשטות מיינט עס בקשת צרכיו הגשמי. אבער אבער טיפער גערעדט, די אמת'ע בקשת צרכיו איז די צרכיו פון די נפש. א מענטש פילט אז זיין נשמה איז אין גלות, דאס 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 טוט ער בשעת'ן דאווענען. ער שרייט צו די אייבערשטער, העלף מיר ארויסנעמען מיין נשמה פון גלות. איז א מענטש וואס איז וואס האט דער גאנצע התבוננות פון די פריערדיגע פרקים און כאפט זיך ווי נידעריג ער איז, איז וועט ער זיך אוודאי אריינטאן אין תפילה מיט די גרעסטע כח און די גרעסטע חיות, ווייל ער וועט ער וועט באמת בעטן ביים אייבערשטען בשעת'ן תפילה צו צו אים ארויסהעלפן צו צו שלעפן ארויס די נשמה פון גלות. זאגט ער בפרט במצוות תפילה לצעוק אל ה' בצר לה מגלותה בגופו המשוקץ להוציאה ממסגר ולדבקה בו יתברך. זאגט וזו היא בחינת תשובה ומעשים טובים, א לשון המורגל אין חזל תשובה ומעשים טובים, למשל מרגלא בפומיה דרבא תכלית חכמה תשובה ומעשים טובים, אדער יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים מקור חיי עולם הבא, בעולם הזה מקור חיי עולם הבא, א לשון המורגל אין חזל תשובה ומעשים טובים. וואס איז די פשט אין דער ענין תשובה ומעשים טובים? אויב מען לערנט ווי ס'איז בפשטות אז תשובה מיינט פשוט א מענטש וואס האט געזינדיגט און דארף טון תשובה, וואלט לכאורה געדארפט שטיין פארקערט מעשים טובים ותשובה. לכתחילה דארף א מענטש טון מעשים טובים, עס איז נישט געגאנגען גוט דארף ער אויכעט טון תשובה. וואס איז תשובה ומעשים טובים? דאס איז א סדר אז מען הייבט זיך אן פון תשובה, תשובה ומעשים טובים. נאר וואדען, ס'איז דא א טיפערע פשט. שהם מעשים טובים שעושה כדי להשיב חלק השם למקורו ושורשו דכולי עלמין. תשובה מיינט נישט דווקא אויף עבירות. תשובה, וואס איז די טייטש פון די ווארט תשובה? זיך אומקערן צוריק. תשובה מיינט נישט, דערמאנט אמאל וואס די לעצטע ליובאוויטשער רבי פלעגט זאגן, ער האט געזאגט אז אז ס'איז דא אויף ענגליש אפאר זאכן וואס מ'פארטייטשט נישט ריכטיג, לשון קודש ווערטער. איינע פון זיי איז תשובה, מענטשן טייטשן רעפענטענס. ער זאגט ס'איז נישט די טייטש פון די ווארט, די טייטש איז ריטורן אויף ענגליש, נישט רעפענטענס, צוריק. רייט, וואס איז די חילוק? רעפענטענס מיינט אז מ'פארריכט א, אז מ'האט געזינדיגט פארריכט מען עס. נישט דאס איז תשובה. תשובה מיינט מ'גייט צוריק צו די אייבערשטער. א מענטש וואס האט געזינדיגט דארף ער גיין צוריק צו די אייבערשטער דורך דעם וואס ער וואס ער איז משנה מעשיו, אבער נישט דאס איז די מהות פון וואס תשובה איז. תשובה מיינט גיין צוריק צום אייבערשטער. איז ממילא דער א מענטש וואס אפילו א מענטש וואס האט נישט געזינדיגט, אבער ער כאפט, מען האט גערעדט פריער התבוננות אין וואס א מענטש אפילו וואס האט נישט געזינדיגט קען טראכטן ווי ווי נידריג ער איז, ער כאפט ווי נידריג ער איז, האט ער א געפערליכע צמאון, א מורא'דיגע צמאון צו ארויסנעמען זיין נשמה פון די גלות, פון די געפערליכע גלות וואס זי געפינט זיך אין. דאס רופט זיך תשובה. איז א מענטש וואס טוט מעשים טובים אלס א תוצאה פון דער תשובה, דאס איז דאך די בעסטע מעשים טובים. א מענטש וואס וועט סתם מקיים זיין מצוות, נו, אפשר וועט זיך אריינטון אינגאנצן אין דעם, אפשר נישט. א מענטש וואס טוט תורה ומצוות ווייל ער וויל ארויסנעמען די נשמה פון גלות, ער וויל האבן תשובה, ער וויל אז די נשמה זאל גיין צוריק צו די מצב וואס זי איז געווען פארדעם וואס זי איז אראפגעקומען אין דער גוף, און געווען מיוחד מיט תכלית היחוד, ווי אזוי וועט ער טון תורה ומצוות? זיך אריינטון אינגאנצן. פאטשקען קיין מינוט און און באיכות אריינטון אלע זיינע עשר בחינות אין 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 תורה ומצוות ווי מען האט גערעדט איז דאס איז תשובה ומעשים טובים א מעש א ריכטיגע מעשים טובים זענען מעשים טובים וואס קומען אלס א תוצאה פון דעם וואס ער וויל טון תשובה וואס ער וויל צוריקקערן די די נשמה צו צו די וועג ווי זי איז געווען פארדעם וואס זי איז אראפגעקומען למטה דאס איז תשובה ומעשים טובים. וזאת תהיה עבודתו כל ימיו בשמחה רבה, מילא קען ער אנגיין אזוי א גאנצע לעבן מיט מורא'דיגע שמחה, היא שמחת הנפש בצאתה מהגוף המתועב ושבה אל בית אביה כנעוריה בשעת התורה והעבודה. אזוי קען ער זיין מיט א מורא'דיגע שמחה, ווייל ער וועט זיך כאפן כסדר אז איך בין טאקע זייער זייער נידריג, אבער איך טו דאך אריין, איך טו דאך אריין אינגאנצן אין תורה ומצוות, און בשעת איך טו דאך אין תורה ומצוות נעם איך דאך ארויס די נשמה פון די גלות און זי גייט צוריק זיין אינגאנצן מיוחד מיט דער אייבערשטער, דאך א געוואלדיגע שמחה פאר די נשמה. קען ער זיין א גאנצע לעבן מיט א מיט א געוואלדיגע שמחה צוליב דעם. כמאמר רז"ל, להיות כל ימיו בתשובה. חז"ל זאגן, זאגן אז ס'איז א מענטש זאל אלעמאל טון תשובה, ווייל אזוי, ווייסט דאך, קען דאך זיין אז ער וועט חס ושלום אוועק גיין פון דער וועלט, נאכדעם קען מען שוין נישט תשובה טון, אויף דער וועלט קען מען תשובה טון, אויף יענער וועלט קען מען נישט תשובה טון. איז אזוי, נמצא כל ימיו בתשובה. איז דאך א מעלה זיין כל ימיו בתשובה. שאלה איז, וואס איז די געוואלדיגע שבח פון נמצא כל ימיו בתשובה? בעסער וואלט געווען זאל נישט זינדיגען בכלל. אשרי שלא חטא, מי שחטא ישוב. להיות כל ימיו בתשובה איז א מעלה, בעסער זאג א מענטש ער זאל לכתחילה נישט זינדיגען. די טיפערע פשט אין כל ימיו בתשובה איז אין דער סארט תשובה וואס מען רעדט דא, נישט א תשובה פאר עבירות. כל ימיו בתשובה מיינט א גאנצע לעבן זאל מען זיין אריינגעטאן אין דער ענין פון ברענגען די נשמה צוריק צו די מצב וואס זי איז געווען פארדעם וואס זי איז אראפגעקומען דא למטה. א גאנצע לעבן דארף מען טאן אין דעם. מען קען זיין מיט א מורא'דיגע שמחה די גאנצע לעבן צוליב דעם אז מען כאפט זיך אז אז די נשמה גייט ארויס פון די גלות וואס זי איז אין די גוף. ואין לך שמחה גדולה כצאת מהגלות והשביה, ס'איז נישטא קיין גרעסערע שמחה ווי ארויסגיין פון גלות און פון שביה, כמשל בן מלך שהיה בשביה, ס'איז וואס מער וואס גרעסער א זאך איז, וואס העכער וואס פאר א העכערע מצב ער איז, איז די ירידה נאכדעם איז אסאך ערגער. א פראסטע מענטש וואס איז צוגעוואוינט צו א פראסטע לעבן, עס וועט אים מאכן לעבן עפעס א נאך א ערגערע שטוב, איך ווייס, נישט זיין אזוי געפערליך די צער און די יסורים. עס וועט נעמען א בן מלך, ער וועט אים נעמען צו צו עפעס א פלאץ וואס האט נישט קיין געשמאקע, נישט קיין גוטע שטוב, וועט זיין געפערליכע יסורים פאר אים. איז אויב מ'וועט נעמען א בן מלך שהיה בשביה, נישט נאר מ'וועט אים נעמען אין שביה, וטוחן בבית האסורים, מנוול באשפה, די געפערליכסטע זאכן. איז דער בן מלך, די יסורים ביי אים איז דאך אסאך ערגער ווי סתם א מענטש. און ס'איז נישט סתם אז ער איז אין א בית האסורים מנוול באשפה, די ערגסטע סארט בית האסורים. איז ווען ער וועט ארויסגיין ויצא לחפשי בית אביו המלך, וועט ער דאך זיין מיט א מורא'דיגע לפי ערך הצער, אזוי וועט זיין די שמחה. איז אזוי איז אויך אין נמשל. די נשמה איז דאך א חלק אלוקה ממעל ממש, בתכלית היחוד מיוחד מיט דער אייבערשטער. די נשמה דארף אראפקומען דא למטה, און זיין אריינגעטאן אין א גוף גשמי, א געפערליכע גוף גשמי וואס שטערט, וואס פארשטעלט אויף די נשמה. איז אויב מען נעמט ארויס די נשמה אז ס'זאל זיין נאכאמאל מיוחד מיט דער אייבערשטער, דאך דאך אין לך שמחה גדולה מזו. קען מען דאך זיין מיט א מורא'דיגע שמחה דורך דעם. נאר וואס דען? א מענטש קען פרעגן, אז אמת טאקע אז ווען איך טו תורה ומצוות נעם איך ארויס די נשמה פון איר גלות, אבער מיין גוף און מיין נפש הבהמית בלייבט דאך די זעלבע. וואס האבן מיר געלערנט אין פריערדיגע פרקים? דער דער נפש, א חילוק פון א צדיק און א בינוני, איז אז א צדיק ביי אים איז ער איז מהפך זיין עצם נפש המהות ועצמות נפש הבהמית זיין, אנשטאט בכלל האבן א א וועל צו עניינים גשמיים, ער וויל ער וויל נאר עניינים ער וויל נאר דינען דער אייבערשטער, ער האט נישט בכלל קיין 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 צי צו עניינים צו עניינים פון פון היפך הקדושה. ביי א בינוני בלייבט ער א גאנצע לעבן, קען ער בלייבן א גאנצע לעבן אויף אזא אופן אז באמת וויל ער נאך נישט גוטע זאכן אפילו עבירות, נאר וואס דען? בפועל ממש זינדיגט ער נישט, ער שטופט אוועק אלעמאל די רצונות, אבער למעשה דאס וואס באווייזט דאס? אז זיין נפש הבהמית בלייבט, דער עצם פון זיין נפש הבהמית בלייבט נישט גוט, ער איז נישט מהפך זיין נפש הבהמית. איז אויב אזוי איז נאך די גאנצע מעשה אז א מענטש טראכט אריין אין דעם אז איך וועל זיך אריין טון אין תורה ומצוות ממש מורא'דיג מיט די גאנצע כח און די גאנצע חיות די אלע עשר כוחות הנפש און דאס נעמט ארויס מיין נשמה פון גלות און זי יעצט בתכלית היחוד אבער איז וואס איז געבליבן מיט מיין גוף און מיין נפש הבהמית איז געבליבן געפערליך ווי קען ער זיין בשמחה איבער זיי? האט דאך א שלעכטע די אלע זאכן וואס מען האט גערעדט פריער וואס דאס האט אים געבראכט צו די שמחה וואס דאס האט אים געבראכט צו כאפן ווי שלעכט די מצב איז פון נשמה אז ער וויל טאקע ארויסנעמען די נשמה פון גלות אבער די אלע זאכן זענען דאך ריכטיג, מיין גוף און נפש הבהמית איז דאך אויף א געפערליכע מצב. ואף שהגוף עומד בשיקוצו ותיעובו, כמו שכתוב בזוהר דנקרא משכא דחיויא, משכא דחיויא מיינט א עור פון א נחש, עס הייסט א דער נחש הקדמוני איז די מקור פון קליפות, דער גוף איז אזוי ווי א עור, א זאך וואס וואס א לבוש, איז משכא דחיויא, דער גוף איז א גוף וואס איז געמאכט געווארן פון חיויא. ס'איז פון קליפות. כי מהותו ועצמותו של הנפש הבהמית לא נהפך לטוב להיכלל בקדושה. ביי א צדיק, די נפש הבהמית אליין ווערט נהפך לטוב. אז די נפש הבהמית ווערט נהפך לטוב איז די גוף אויכעט הייליג, ווייל די גוף קריגט דאך חיות פון די נפש הבהמית. אבער ביי סתם א מענטש, וויבאלד אז נפש הבהמית ווערט דאך נישט נתהפך לטוב, איז מילא די גוף אויכעט בלייבט געפערליך, ווייל די גוף איז דאך באקומט חיות פון נפש החיונית, פון נפש הבהמית. מכל מקום, תיקר נפשו בעיניו, לשמח בשמחתו יותר מהגוף הנבזה, שלא לערבב ולבלבל שמחת הנפש בעצבון הגוף. ער זאגט א געוואלדיגע יסוד. ער זאגט א מענטש דארף דארף אריינטראכטן אין די טייערקייט פון זיין נשמה, אז מיט די געפערליכע מרירות וואס ער האט אויף די מצב פון זיין גוף און נפש הבהמית, זאל דאס נישט שוואכן אפ דער שמחה וואס ער האט פון זיין נפש. ס'הייסט אזוי, למשל, לאמיר זאגן למשל, א מענטש וואס איז א הדיוט, א נידריגע מענטש, א קל שבקלים, א גארנישט, גשמיות, רוחניות, אלע ענינים. מיטאמאל דער מלך באשליסט אז ער קומט. באזוכן אין זיין שטוב, ער גייט באזוכן אין זיין שטוב. פארשטייט זיך וועט זיין ממש מיט א מורא'דיגע שמחה, וואס קען זיין א גרעסערע שמחה ווי דעם, דער מלך אליין קומט איינשטיין ביי מיר אין שטוב. אויס, ער איז געווארן אויס הדיוט, ער איז געווארן אויס נידריגער מענטש, ער איז געווארן אויס עני, ער איז געווארן אויס עני בדעת, ער איז געווארן אויס, ער בלייבט די זעלבע. אבער פארשטייט זיך אז בשעת וואס דער מלך איז דארט וועט ער נישט פאוקעסען אויף דער זאך אז איך בין אזוי נידריג. איצטער האב איך א זאך וואס איז שלא בערך גרעסער, דער מלך אליין איז דא. כ'האב נארישקייט צו פאוקעסען אויף מיינע מיינע חסרונות בשעת וואס ס'איז דא אזא מורא'דיגע זאך אז ס'איז דא א מלך דא. די זעלבע זאך, א מענטש דארף כאפען אז ער האט דאך א נשמה, נשמה איז א חלק אלוקה ממש. אמת, ער האט א גוף, און די גוף איז געפערליך, און די גוף איז נישט בסדר, מ'דארף נישט איינרעדן אז ס'איז יא בסדר, ס'איז נישט בסדר אזוי מ'האט גערעדט אין די אלע פריערדיגע פרקים, כ'האלט זייער נידריג. אבער היות אז איצטער טו איך אין תורה און מצוות און דורך דעם טו איך א מורא'דיגע טובה פאר די נשמה, די נשמה ווערט יעצט צוגעבונדן ממש בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער אזוי ווי ס'איז געווען פריער, איז דער שמחה איז דאך די איץ פון א גוף איז דאך בטל בשישים בטל באלף לגבי דער די מורא'דיגע שמחה וואס טוט זיך ביי די נשמה יעצט. און וואס דארף איך זיין, וואס דארף זיין מיין פאוקוס, אויף די נשמה אויף די גוף? דארף זיין אויף די נשמה, אויף די מורא'דיגע זאך וואס טוט זיך ביי די נשמה. איז נישט אז ער דארף יעצט זיך איינרעדן אז זיין גוף איז יא בסדר, אזוי וועט ער נישט קומען צו דער שמחה, די גאנצע חשבון איז געווען דורך דעם אז ער פארשטייט, ער זאגט, ער הייבט אן אמת, אנגעהויבן פאר פריער, האט געזאגט אמת הוא כן בלי ספק שאני רחוק מאוד בהשם בתכלית הריחוק. ער דארף זיך טאקע אנערקענען די אלע זאכן וואס מ'האט גערעדט אין די פריערדיגע פרקים, ווייל נאר דאס גיט אים די מורא'דיגע שטופ צו זיך זיין אריינגעטאן אין תורה ומצוות ווי ס'דארף צו זיין. אבער ביחד עם זה, נישט אז ער רעדט זיך איין איצט אז די גוף און נפש הבהמית איז בסדר, אבער צוזאמען מיט דעם, דאס דאס שוואכט נישט אפ די מורא'דיגע שמחה וואס ער האט פון דעם אז די נשמה איז גייט ארויס פון גלות און די נשמה ווערט מיוחד בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער. אקעי. יעצט ער זאגט אז והנה און וואס קומט אויס? קומט ארויס דא א ס'איז א נייע יסוד. בשעת וואס מען טראכט אריין, א מענטש טראכט אריין אין זיין נידריגקייט, איך האב א נידריגע גוף, איך האב תאוות, איך האב א נידריגע גוף, נפש, וואס איז די עצה פאר דעם? וואס איז די ריכטיגע מהלך? א מענטש קען זאגן, די ערשטע זאך וואס איך דארף טון איז, אנהייבן ארבעטן אויף די חסרונות. איך האב א שלעכטע מידה, יא? וואס איז וואס איז די ערשטע זאך וואס איך דארף טון? איך דארף אנהייבן ארבעטן אויף די שלעכטע מידה. עס איז געווען א מעשה, בשעת דער בעל התניא איז געווען די ערשטע מאל ביי די מגיד, דער מזריטשער מגיד, איז געווען א שטיקל צייט דארט, און נאכדעם האט זיך געהאלטן ביי גיין אהיים, האט ער פריער געגאנגען צו זיך באזעגענען מיט רבי אברהם המלאך, מיט די זון פון די מגיד, האט ער אים געזאגט, רבי אברהם המלאך האט אים געזאגט, אז איך וויל גיין צוזאמען מיט דיר אויף די פערד און וואגן, אביסל צייט, אביסל כאילו, אזוי, מ'זאל גיין אביסל צוזאמען מיט פערד, דו פארסט דאך ארויס, געגאנגען אויף די פערד, האט געזאגט אז די בעל עגלה שמייסט די פערד אז זאל גיין אזוי שנעל ביז ער וועט פארגעסן אז ער איז א פערד. האט ער געזאגט. רבי אברהם המלאך האט געזאגט. אז בעל התניא האט דאס געהערט, האט ער געזאגט אויב אזוי דארף איך דא בלייבן נאך א, כ'ווייס עפעס א משך זמן. א נייע דרך אין עבודה האט ער געהערט פון דעם. וואס איז פשט א נייע דרך אין עבודה? ס'שטייט אז רבי יוחנן בן זכאי האט געזאגט איני יודע באיזה דרך מוליכין אותי. וואס איז אזא צדיק רבי יוחנן בן זכאי איני יודע בדרך מוליכין אותי. אלא מאי? ער איז געווען אזוי אריינגעטון אין טון וואס ער דארף טון, אז ער האט קיינמאל נישט געהאט קיין צייט טראכטן אריין וואס זיין מעמד ומצב איז. אזוי שטייט דער ביאור. ס'איז אזוי, ער איז געווען אזוי פאוקעסד אויף וואס מ'דארף טון, וואס מאנט זיך פון מיר איצטער, נישט געהאט קיין צייט צו טראכטן, איך ווייס, א גוטער מענטש, אפשר האט ער שלעכטע מידות, האט נישט מברר געווען, אפשר, נישט געהאט קיין צייט פאר דעם. דאס איז א נייע דרך אין א, ס'איז נישט ממש די זעלבע זאך וואס ער זאגט דא, אבער דאס איז א, ס'איז דא אמאל א דרך אין עבודה, ס'איז דא אמאל א מענטש האט א פראבלעם, שטייט אזוי, שטייט שמאי זאגן, וואס דארף מען זאגן? כלה, מ'דארף זאגן כלה כמות שהיא. בית הלל זאגן, כלה נאה וכסותה. איז טייטשט ער אין ליקוטי תורה, וואס איז די מחלוקת? שמאי זאגט, אז בשעת א מענטש האט א חסרון, סור מרע ועשה טוב, אזוי איז די סדר הפסוק. מ'קען נישט למשל מאכן א שיינע דירה פאר א קעניג, פארדעם וואס מען טרייבט ארויס די שמוץ, פארדעם וואס מען טרייבט ארויס די שמוץ, נאכדעם קען מען מאכן די דירה א שיינע פלאץ, פריער ארויסטרייבן אלע אלע נישט גוטע זאכן. זאגט בית שמאי, כלה כמות שהיא, די ערשטע זאך דארף מען אריינטראכטן וואס זענען די חסרונות פון די מענטש, פארריכטן אלע חסרונות. זאגט בית הלל ניין, כלה נאה וכסותה, מעט אור דוחה הרבה חושך. טו. טו וואס מען דארף טון. איי דו האסט חסרונות? נישט נוגע, דו טו וואס דו דארפסט טון. דאס דאס איז די נקודה וואס מען זאגט, דאס קומט ארויס פון דאס וואס מיר האבן דא געלערנט. ס'איז א נייע דרך אין עבודה. ס'הייסט, א מענטש האט גערעדט דא צוויי פרקים פון פון ווי נידריג דער מענטש איז, געפערליכע זאכן. וואס איז די וואס איז די עצה צו דעם? זאל אנהייבן פארריכטן די אלע זאכן? ס'איז אויך א ענין. באלד רעדן אפשר וועגן די ווארט אבער ס'איז אויך א ענין צו פארריכטן די זאכן. אבער וואס איז די ערשטע זאך וואס ער דארף טון? די ערשטע זאך דארף ער פאוקסן אויף די נשמה, נישט אויף די חסרונות וואס ער האט. סאו וואס קען מען טון צו ארויסנעמען די נשמה, די נשמה זאל זיין ווי ס'דארף צו זיין, די גוף און נפש הבהמית, אקעי, וועט בלייבן משוקץ און מתו, אבער די נשמה זאל זיין אריינגעטון אין תורה ומצוות. נישט זען ווי איך קען מעלה זיין מיין מיין גוף און נפש הבהמית די ערשטע מינוט. איז זאגט ער אז דער זאך זעען מיר פון יציאת מצרים. ס'איז מ'דארף גיין אזוי שנעל, נישט וואס? נו אז אז ס'איז די פערד דארף גיין שנעל, מ'דארף דארף טון אן עבודה, ניין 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 נישט דאס איז די נקודה, די נקודה מ'דארף גיין אזוי שנעל, דארף טון אריין אריינגעטון, נישט איך רעד נישט פון דעם וואטשן לכאורה, צו רבי חמד זאגט, מ'דארף פשוט טון אן עבודה ביז ס'איז נישטא קיין צייט טראכטן וועגן די חסרונות. זאגט ער דאס איז די נקודה פון יציאת מצרים. אקעי אקעי איין מינוט, די שאלה איז וואס איז די ערשטע ח, ס'איז פארוואס שטייט אין דער אין דער אין דער סדר, סור מרע ועשה טוב. וואס? אזוי איז אליבא דאמת דארף זיין, אבער א מענטש וואס ווייסט אז ער איז אז ער וועט נישט ער וועט ווערן פארקראכן מיט דער וועג דארף גיין אויף א אנדערע וועג. ער זאגט דא אזוי, והנה בחינה זו, בבחינת דער נייע זאך וואס מ'האט דא גערעדט, אז בשעת א מענטש כאפט זיך ווי נידעריג ער איז, זאל ער בעיקר פאוקוסען אויף די נשמה, צו ארויסנעמען די נשמה פון כוס, נישט אזויפיל אויף די חסרונות פון די גוף ונפש הבהמית, דאס איז די בחינת יציאת מצרים. וואס איז די שייכות צו יציאת מצרים? שנאמר בה כי ברח העם. וואס מיינט כי ברח העם? מ'האט דערציילט פרעה אז מ'גייט דרך שלושת ימים. למעשה האט מען געגאנגען אינגאנצן, מ'האט ארויסגעגאנגען אינגאנצן. כי ברח, פרעה האט געכאפט כי ברח העם. מ'האט אפגענארט פרעה. שאלה איז לכאורה תמוה, למה היתה כזאת? וכי אילו אמר לפרעה לשלחם חפשי לעולם לא היה מוכן לשלחם? פרעה האט דאך נישט מסכים געווען, דאך געטון בלית ברירה, ס'איז געווען מכת בכורות, ער האט געכאפט אז ער גייט שטארבן, האט ער געזאגט אז ער גייט, טו וואס דו ווילסט. איז וואלט אים געזאגט פרעה אז מ'וויל יעצט גיין אויף אייביג, וואלט ער נישט מסכים געווען? וואלט ער אויכעט מסכים געווען. וואס האט מען געדארפט זיין טון אין אופן פון בריחה? נאר וואדען? יעדע זאך בגשמיות נעמט זיך פון די ענין ווי ס'איז ברוחניות. איז אין רוחניות הענינים, די אידן זענען דאך געווען שרויים במ"ט שערי טומאה ווי ס'איז באוואוסט. די ענין פון יציאת מצרים איז געווען א גאולה רוחנית, אוודאי געווען בגשמיות אויכעט, אבער ס'האט זיך אנגעהויבן פון א גאולה רוחנית, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די מ"ט שערי טומאה. די וועג ווי מ'גייט ארויס פון די מ"ט שערי טומאה דארף זיין ווי ער גייט זאגן ברח העם. ברח העם מיינט, ס'איז דא א וועג ווי מ'פארריכט די רע, מ'ארבעט מיט די רע. פארריכט די מקום הרע, פארריכט די נפש הבהמית, אדער מען לאזט די נפש אלוקית לויפן אוועק פון די נפש הבהמית, וואס מען האט גערעדט דא, אז מען טוט זיך אין תורה ומצוות אפילו ווען די נפש הבהמית איז נאך בעודה בתוקפה אין די שלעכטע מצב, איז דער וויבאלד אז די וועג ווען מען איז אין אזא מצב פון מ"ט שערי טומאה, די וועג ווי ס'דארף זיין איז דווקא כי ברח העם, אז די נפש אלוקית לויפט אוועק, ווערט פארבונדן בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער, אן קוקן אויף די מצב פון דער גוף און נפש הבהמית. ער האט זיך אויסגעשפיגלט אויך בגשמיות אז ס'איז געווען א ענין פון בריחה. אבער ס'נעמט זיך פון דעם אז ס'איז עבודה רוחנית, אזוי דארף זיין ברוחניות. אז בשעת א מענטש כאפט ווי נידעריג ער איז, די ערשטע זאך וואס ער דארף טון איז לאזן די נשמה זיך ארויסדרייען פון דארטן, אז די נשמה זאל גיין און האבן א ווערן מיוחד בתכלית היחוד מיט דער אייבערשטער. זאגט אלא מפני שהרע שבנפש ישראל עדיין הוא בתוקפו בכל הסמלים, כי לא פסקה זוהמתן עד מתן תורה, שטייט אז ביי מתן תורה פסקה זוהמתן. ס'איז נישט פשט אז ווען זיי זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים האבן זיי געווען עפעס מיטאמאל נישט אין א מצב מ"ט שערי טומאה, זיי האבן געבליבן אין מצב של מ"ט שערי טומאה. רק מגמתם וחפצם היה לצאת נפשם האלוקית מגלות הסטרא אחרא טומאת מצרים, ולדבקה בו יתברך. וואס איז געווען? זיי האבן ווען זיי ארויסגעגאנגען פון מצרים נישט פשט זיי זענען מיטאמאל געווארן אויס אויס שרויים במ"ט שערי טומאה, די גוף און נפש הבהמית איז געבליבן געפערליך, אבער די נפש אלוקית האט אוועקגעלאפן. דאס איז געווען די ענין פון יציאת מצרים, וכדכתיב השם עוזי ומעוזי ומנוסי, השם איז אונזערע שטארקייט און מנוסי מיינט אוועקלויפן, דאס הייסט מען לויפט אוועק צו די אייבערשטער, וואס איז דער ענין פון לויפן אוועק? ווייל דאס איז דער דרך וואס מען רעדט דא, מען לויפט, די נפש אלוקית לויפט אוועק פון נפש הבהמית, פון די גוף און נפש הבהמית, ביום צרה, מתגבר מנוסי, פון מנוס לי, אלץ לשונות פון בריחה, פון מנוס, וואס איז די מנוס? ווייל מען דארף, דאס איז א דרך אין עבודה, ולכן לעתיד כשיעבור השם רוח טוב מן הארץ כתיב ובמנוסה לא תלכו. לעתיד שטייט ובמנוסה לא תלכו, מ'וועט נישט לויפן, נישט אזוי ווי ביי מצרים כי ברח העם, ווייל לעתיד לבוא שטייט כי את רוח הטומאה אעביר מן הארץ, וועט נישט זיין קיין ענין פון אוועקלויפן, ס'איז נישטא וואס אוועקלויפן, דער עולם הזה אליין וועט זיך זיין איבערגעדרייט צו קדושה, רוח הטומאה אעביר מן הארץ, אבער בשעת וואס די טומאה איז נאך בעודה בתוקפה ובגבורתה, די עבודה דארף זיין א אופן פון בריחה מהרע. כי הולך לפ השם הולך לפניכם השם. זאג נאר א אפשטעלן דא, נאר ענדיגן מיט אפאר ווערטער, מ'רעדט דא וועגן יציאת מצרים דא, באלד שבועות. כאטש אז ער רעדט דא, וואס זאגט ער, וואס איז די דרך העבודה דא? שלושת ימים איז א אופן פון בריחה, מ'נארט אים אפ, מ'לויפט אוועק. ס'איז אויסגעשפיקלט אין א גשמי, יא. דער וואס רעדט ער דא? וואס איז יציאת מצרים? יציאת מצרים איז אז מ'האט אוועקגעלאפן, דער רע האט געבליבן בתוקפו, נאכדעם איז מען אוועקגעלאפן אינגאנצן פון די רע. פארשטייט זיך דאס איז די וואס ער רעדט דא, דאס איז אוודאי די סדר, יעדע מאל וואס א מענטש כאפט זיך ווי געפערליך א זאך איז, ווי געפערליך ער איז, ווי נידעריג ער איז, וואס דארף זיין, וואס דארף ער גלייך טון? גלייך זיך אריינטון אין תורה ומצוות. דאס איז די רוב וואס שטייט דא, יא, אין פראקטישע ווערטער. א מענטש כאפט זיך ער איז נישט אין א גוטע מצב ברוחניות. זיך אנהייבן פארקען אין זיין מצב און זען וואס ער קען טון צו פארריכטן זיין חסרונות. מאך נאך א שיעור תורה, מאך נאך א, טו נאך א מצוה, לויף אוועק, יא. וואס? יא, אוודאי, אבער אבער ווען ער כאפט זיך, יא, יא, איז די התבוננות זיכער דארף זיין נאר בעתים מזומנים, ווי ער האט געזאגט, יא, ווען ער, אבער ווען ער כאפט זיך און ער כאפט זיך טאקע ווי נידעריג ער איז, איז דארף ער נישט אנהייבן יעצט זען וואס קען איך טון צו פארריכטן דער און דער נידעריגקייט, זאל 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 זיך געבן, מאך נאך א שיעור תורה, טו נאך א מצוה, העלף נאך א איד, טו נאך א נאך א ענין פון תורה און מצוות. דאס אוודאי די הוראה וואס שטייט פון דעסטוועגן, פארשטייט זיך אז נאכדעם איז אויך דא א ענין אז א מענטש זאל וואס מער פרואווען טאקע מעלה זיין די גוף און די נפש הבהמית וואס מען בשעת וואס ער איז אין א מצב וואס ער פילט אז ער איז זייער נידריג, יעמאלט האט נישט קיין צייט צו פארריכטן די גוף און נפש הבהמית, ער וועט נאר ווערן, ער וועט נאר בליבן, ער וועט בלייבן שטיין דארט מיט די רע. בשעת וואס ער איז שוין אין א, נישט אין דער מצב, פארקערט קען ער זען וואס קען מען טון טאקע, וואס איז א איין מידה וואס איך קען ארבעטן אויף זיך מאכן איידעלער, צו מאכן. דערפאר טאקע נאך יציאת מצרים איז טאקע געווען כי ברח העם. וואס איז געווען נאך יציאת מצרים? ספירת העומר. כאטש ס'איז נישט געווען יעמאלט א מצוה פון ספירת העומר, אבער עס איז דאך דא דער באוואוסטער מדרש וואס דער ר"ן ברענגט אז ספירת העומר איז געווען ווייל די אידן יעמאלט האבן געציילט ביז ביז מתן תורה. איז די עבודה פון ספירת העומר שוין געווען יעמאלט. וואס איז ספירת העומר? ס'איז דא 49 מידות, זיבן מידות יעדער איינער ווי ס'איז כלול פון די אנדערע. מ'נעמט א מידה פון נפש הבהמית און מ'איז מהפך צו קדושה וויפיל מ'קען. ס'איז די סדר לכתחילה דארף זיין יציאת מצרים. אבער אין א צייט וואס מענטש איז שוין נישט אין א מצב אז ער איז נאר ער דארף נאר האלטן ביי כי ברח העם, דארף טאקע זיין א עבודה פון ספירת העומר. איז דא זעט מען אויך א זייער אינטערעסאנטע זאך, אז זעט פסח מצה איז אסור, חמץ איז אסור, א איסור ממש. איז שבועות איז ברענגט מען שתי הלחם, שתי הלחם איז פון די איינציגע קרבנות וואס זענען געווען פון חמץ, תודה און שתי הלחם, אלע אנדערע זאכן בית המקדש האבן געווען נאר פון מצה. לחם הפנים למשל איז מצה, נישט נישט. איז דא האט מען א אינטערעסאנטע זאך, ביי פסח איז חמץ אסור בתכלית האיסור, קומט שבועות חמץ ווערט א מצוה, אנדערש ווי די גאנצע יאר. אינצווישן וואס איז דא פסח שני איז חמץ חמץ און מצה עסן צוזאמען. איז עס טאקע נישט קיין איסור עסן חמץ, ס'איז אויך נישט קיין מצוה עסן חמץ. עס איז נישט קיין איסור, עס איז נאך אלץ דא א מצוה עסן מצה צוזאמען מיט די חמץ. וואס איז דער פשט? בשעת וואס א מענטש האלט אין עבודה ביי א תנועה אז ער האט נישט פארראכטן א געוויסע ענין, ער איז עומד בשיקוצו, האט א געוויסע זאך א מידה רעה, צו וואס ס'וועט נאר נישט זיין, יעמאלט וואס דארף זיין די סדר העבודה? מ'האט גערעדט דא כי ברח העם. געבן א הקדמה, ס'איז דא, שטייט אין ס'איז דא א באוואוסטע ירושלמי אז א נזיר הייסט א חוטא, וואס הייסט ער א חוטא? להודיעכם מה שאסרה התורה, הייסט ער א חוטא. די חזל זאגן, נדרים סייג לפרישות, פרישות איז פארקערט א מעלה מאכן נדרים מיט סייגים. ס'איז מ'זעט דאך אז ס'איז דא יא א ענין אמאל צו זיך אריין זיך אננעמען וואס איז וואס איז וואס איז ווי גייט עס גייט די צוויי זאכן צוזאמען? תירוץ איז ס'ווענדט זיך וועגן וועמען מ'רעדט. א מענטש וואס ער האט א א סטראגל אין א געוויסע זאך, האט א געוויסע תאווה וואס קען אים אראפ, אמאל אמאל פאלט ער אדורך, אפילו נישט אין איסור, אין תאוות היתר, ער נוצט עס נישט לשם שמים. אזא סארט מענטש דארף מאכן נדרים, דארף גיין אוועק פון די זאך. אז ער איז שוין א מענטש אבער וואס ווייסט אז דער זאך האט ער שוין מתקן געווען דער מידה, איז פונקט פארקערט, ער דארף אויסנוצן יעדע כח וואס ער האט פאר עבודת השם. א מענטש האט א געוויסע ענין, כ'ווייס א געוויסע חוש, מען קען נישט זאגן, מיר גענוג אז איך טו אין תורה ומצוות, מען דארף זוכן ווי אזוי צו אויסנוצן דער חוש פאר עבודת השם, דער אייבערשטער האט געגעבן. אזוי ווי שטייט דא ווער איז נענש געווארן ער האט נישט גענוצט זיין קול, קבץ השם בגרונו, דאס איז ווער איז געווען איז נענש געווארן עמיצער פון תנך, פארגעסן יעצט, נענש געווארן אז ער האט נישט גענוצט זיין קול פאר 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 זינגען פאר דער אייבערשטער. א מענטש דארף אויסנוצן יעדער כח וואס ער האט, אויב אויב איצטער האט ער א תאווה און א נטייה צו נוצן די זאך נישט ריכטיג, פארקערט, כי ברח העם. אבער בשעת וואס ער האלט נאך נאך בירור המידות, פונקט פארקערט, דארף אויסנוצן יעדע זאך וואס דער מענטש האט צו פאר עבודת השם. איז דערפאר איז אזוי, בתחילת העבודה, פסח, איז מצה, חמץ איז אסור. וואס איז חמץ? חמץ איז דאך, מיינט דער מענטש אליין, נישט נישט מצה איז איז נידריג, מצה מיינט ביטול, ער לייגט זיך אויף א זייט, חמץ מיינט ווי ער עקספרעסס הימסעלף, ס'דא ער פילט זיך, ער נוצט זיינע זאכן. תחילת העבודה איז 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 חמץ איז אסור. וואס מער מען טוט אין די עבודה פון ספירת העומר, נאך די עבודה פון כי ברח העם, הייבט מען דאך אן יא מאכן מהפך זיין די מידות, קומט מען צו א מצב פון פסח שני, מען קען שוין יא האבן אביסל חמץ, ביז מען קומט צו שבועות, א חמץ, נאך ספירת העומר ווערט חמץ א מצוה. פונקט פארקערט, מען דארף אויסנוצן יעדע כח וואס מען האט פאר עבודת השם, מען האלט שוין יעצט אויף א דרגה וואס מען האט מברר געווען די מידות, דארף מען גאר פארקערט, דארף מען אויסנוצן, דארף מען אינגאנצן, חמץ ווערט א מצוה, יעדע זאך וואס א מענטש האט, די זיך וואס ער האט, דארף עס אויסנוצן אינגאנצן פאר עבודת השם. ס'איז דא די הידור פון נישט עסן שרויים ביי אלע חסידים, יא, נישט עסן אויף פסח, אחרון של פסח פירט דאך יא צו עסן. די טעם איז, שטייט אין די תשובה פון די פון די אלטע רבי פון די בעל התניא, וואס איז די תשובה אין שרויים? זאגט ער אחרון של פסח מיט שמחת יום טוב, טעם הפשוט איז ווייל אחרון של פסח מדרבנן, איז נישט אזוי מחמיר וועגן חמץ אויף די זעלבע וועג ווי ווי די ערשטע, אבער ביי די רביים פון חבד איז געווען א הידור דווקא צו עסן שרויים, ס'הייסט יעדער מאכל וואס מ'האט געקענט עסן שרוי האט מען געגעסן שרוי אויף אחרון של פסח, וואס עפעס דווקא די הידור? איז די לעצטע רבי האט אמאל מסביר געווען א זאגט ספירת העומר דאך אחרון של פסח ציילט מען מלכות שבחסד, הייסט עס מ'האלט שוין ביי ביי מברר זיין איין פולע מידה, וואס מער מ'קומט גייט ווייטער אין ספירת העומר, אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט, האלט מען דאך מער ביי ביי אז מ'קען נוצן חמץ, איז אז מ'האט שוין מברר געווען איין מידה, קען מען האבן עפעס א נגיעה, עפעס א קולא אין חמץ, אז מ'קען שוין מ'קען שוין פארקערט, מ'קען שוין אנהייבן האבן א קולא אין חמץ. דערנאך גייט מען צו צו מיטן פסח שני, איז אז האט ממש חמץ מיט צוזאמען מיט מצה, ביז מ'קומט שבועות, וואס איז גאר א מצוה צו נוצן צו נוצן די חמץ. אקעי, פיין.